Setelah saya posting, Bapak Ibu akan diabsen di tiap-tiap ini sebelah kanan Bapak Ibu ada Syarsa Dahuri, Sukabumi dan seterusnya. Bapak Ibu akan menerima amplop, ya, isinya kira-kira perubahan pengantin mahar, PU nalamar Bapak Ibu mahar, ya. Terus nabi mahar nawis, ya, mesti nabi maharnya nawis. Terus dibuka pun amplopnya, ya, buka kan diharapkan maharnya sekarang bersyukur semua, bersyukur. Tapi kalau kurang pas ya bersabar. Kalau setuju Bu, langsung tanda tangan. Jadi tanda tangan terima amplop dan tanda tangan setuju. Kalau pikir-pikir pulang dulu nggak apa-apa. Kalau tidak setuju juga tanda tangan. Ya, yang pulang dulu. Nanti kalau tidak setuju juga tanda tangan. Jadi setuju tidak setuju sekali lagi tanda tangan. Jadi tanda tangan dua Bu. Nampi amplop, sareng, setuju tidak setuju terhadap nilai yang ada di amplop. Ya, cukup jelas. Santai masyarakat terus ayat uang atau syaratan dan dua minuman. Terima kasih. Mungkin kalau kasih pertanyaan, oh ya, silakan ada sini terlibatnya dipersilakan pertanyaan satu orang. Dari Desa Tanjung Sari, ya. Dengan ini kami mohon penjelasan untuk pelaksanaan daripada pembelian amplop. Apakah kira-kira itu nanti ada perinciannya yang jelas, harganya berapa, penaksiran daripada ofisial yang kemarin itu. Kemudian setelah itu bunga berapa, ya. Jadi masing-masing pohon termasuk bangunan dan segala macam yang akan dilakukan itu. Terima kasih Pak pertanyaannya. Jadi nanti di sana itu nggak muncul kunci Pak. Bangunannya luasnya berapa, tanahnya berapa, itu nggak memungkinkan masuk dalam satu kolom. Tapi di sana nanti keluar Pak nilai tanah berapa, nilai bangunan berapa, secara total Pak. Kemudian nilai tanaman berapa, nanti ada kehilangan usaha, ada masa tunggu, ada pajak, muncul semua Pak di sana. Tapi kalau rincian itu berapa luasnya, berapa bangunan, jumlah tanaman, terus kalau ada makan, itu harus lihat di nominatif Pak. Dan Bapak harus lihat nominatif, nanti kelihatan di nominatif yang terakhir Bapak lihat, oh luas tanah saya sekian gitu Pak. Nah itu yang kita nilai sih Pak. Tapi kalau kita menjual seperti itu enggak, kita dari hitungan seperti itu kita mengizinkan nilai tanah total berapa, nilai bangunan total berapa, nilai tanaman total berapa, kemudian ada nilai non fisik tadi Pak, ada usaha, masa tunggu, pajak dan sebagainya itu di sana Pak. Terus kemudian akan muncul jumlahnya berapa, gitu Pak. Terima kasih Pak. Mungkin dibatasi aja karena kan yang menyerahkan juga paralel dipanggil penyerahan. Kalau bertanya juga kan hak bertanya boleh. Mungkin kita batasi dua lagi ya. Coba Ibu dulu Pak. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya dari Bogor Kunci Pak. Nama Saya Gunawan. April berapa? Tidak lupa. Pemerintah Di Sari. Pemilik nama saya. Jadi saya yakin bahwa masyarakat Bogor Kunci hadir ya. Saya yakin hadir di undangan pertama dan berkali-kali kami diundang di desa Bogor Kunci, selalu diceritakan bahwa nanti ada bukan ganti rugi tapi ganti untung. Betul ya? Tapi sekarang pemerintah
ganti kerugian. Tidak konsisten Pak. Itu yang saya tidak mengerti. Ya, karena ini musyawarah Pak. Kalau musyawarah, ya. Terima kasih Mas dan Bapak-bapak. Kemudian yang saya pertanyakan kedua, ini nanti dikasih amplop. Artinya kalau dikasih amplop berbeda-beda, harga itu dan Bapak beda-beda. Padahal sekarang ini jangan keterbukaan Pak, nggak boleh ditutup. Jadi sekarang saya kalau begitu saya yang satu kabling atau sama-sama pastinya sama harga. Yang membedakan itu nanti adalah kalau saya tidak ada pohon kelapa, tidak ada bangunan, itu yang membedakan. Tapi tanah harus sama Pak. Oleh sebab itu, tentu kami ketika mendapatkan amplop diberi kesempatan dong untuk bertemu dengan yang sama-sama di tempat itu. Terima kasih. Desa Kaping berapa? Kaping berapa? tangannya 98 dan 100. Ya, kebetulan saya dua. Yang saya itu pertama rumah yang saya kena smoker ya. Berarti setengah, sedangkan saya udah smoker. Nah, apakah memang kita yang digantikan? Apakah yang itu sesuai dengan aturan segitu? Jadi bagaimana ini saya mau jadi rumah jadi setengah gitu. Jadi kan apakah itu bisa akhirnya jadi sebuah pertama. Kedua, saya memiliki Pak Uka sudah setahun Pak ini tidak berjalan karena melihatnya alat-alat yang sudah lama sekali Pak, alat-alat berat yang ada di hadapan Pak U. Jadi artinya akhirnya orang tua nggak kan mendaftarkan diri karena apa? Sebentar lagi mau pembebasan dan ditunggu-tunggu ternyata belum ada. Mungkin ini saya mendapatkan suatu ya kerugian yang boleh dikatakan sementara waktu. Nah, apakah ada penghargaan untuk yang usaha atau dalam bentuk perizinan? Jadi ada nggak penghargaan atau kelebihan? Karena suatu saat saya akan membangun kembali, apalagi belum tidak perizinan. Terima kasih. Jadi tanah sisa dan kegiatan usaha. Untuk tanah sisa mungkin ini kaitannya dengan penilaian, kaitannya dengan kegiatan ganti kerugian. Jadi di dalam undang-undang pengadaan tanah itu nanti ini karena proyek OIR dia substansinya atau materi pokoknya antara informasi tadi bapaknya yang bertanya mana? Pak Gunawan. Pak Gunawan jadi di dalam proposisi masalah ganti rugi dengan ganti kerugian itu beda artikulasinya ya. Kalau ada yang berbicara dan berbicara ganti untung dalam konteks itu konteksnya ini kan proyek pengadaan tanah, rasanya baik Satgas, baik Kades dan lain sebagainya tidak sampai ke situ deh. Mungkin kalau ada yang menyampaikan berarti tidak memahami tentang aturannya. Ini kan proyek 2015. Jadi kami hadirkan Ibu Bapak dalam konteks untuk menghargai hak-hak Ibu Bapak sekalian yang nanti ya memang formatnya itu adalah dinilai masing-masing ada nilainya. Yang satu terkenal luasnya sekian, yang satu sesuai dengan yang satu kegiatannya ada tanaman, ada bangunan, atau mungkin hanya tanah kosong. Nah pasti berbeda masalah nilai rata-rata dan lain sebagainya itu ada ukurannya. Jadi mungkin kaitannya dengan ukuran, mungkin Pak JBP sampaikannya. Mungkin itu ya Pak ya. Baik, saya mau menjawab pertanyaan Pak Gunawan Pak ya. Jadi gini Pak, nilai itu sama kalau kondisinya sama. Misal tanah Bapak di pinggir sungai dengan yang pinggir sungai sama.
Tapi ada yang luas tanah kecil dan luas tanah besar, itu beda Pak. Karena di kita juga mandatorinya beda cara nilainya. Ketika untuk kepentingan perbankan, pemerintahan semua sama kita, undang sama. Kalau saya itu melakukan itu tidak melakukan seperti itu, salah saya. Tapi kalau tanah Bapak luasnya lebih dan dekat sebelah Bapak pasti sama. Tapi tanah Bapak pinggir sungai minta sama dengan kita enggak? Juga enggak? Jelas. Jadi itu semua kita udah lakukan dengan profesional Pak, sesuai dengan yang biasa kita kerjakan Pak. Jadi kalau tanah Bapak pinggir di dalam dengan yang di dalam pasti sama. Yang luas besar dengan luas kecil pasti berbeda Pak. Gitu Pak. Itu yang saya bisa jawab. Apa? Jadi mungkin biar paham dulu Pak Gunawan. Ini hak pribadi pihak yang berhak seorang-seorang Pak Haji, Bu Haji, warga. Jadi tidak bisa langsung diplor. Jadi mekanisme transparansi itu langsung dibikin tabel nama itu tidak. Jadi ini kan haknya masing-masing. Jadi nanti dibuka, dibaca, dinilai, dipelajari, lalu itu baru disimpulkan. Itu karena haknya masing-masing Pak. Iya, nggak usah pakai tunjuk-tunjuk Pak. Ya nanti amplopnya dibuka Pak. Nanti amplopnya dibuka Pak. Nanti amplopnya dibuka. Ya jadi tidak bisa diplot seperti itu namanya bukan ganti rugi secara penilaian. Ya. Oke Pak Ketua. Cukup. Nah, sebentar Pak, izin. Kami dari pihak awal kejaksaan ingin mendudukan persoalan ini sesuai yuridisnya, sesuai ketentuan pasal 38 Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2012 Bapak Ibu sekalian, bahwa hanya dalam musyawarah. Bapak setuju atau tidak setuju silahkan menandatangani. Bapak punya waktu 14 hari berpikir. Ya, ada waktunya. Hari ini adalah musyawarah mufakat. Silakan musyawarah. Tapi kalau Bapak tidak setuju atau setuju, silakan sudah dijelaskan oleh MC tadi bahwa Bapak menandatangani persetujuan itu atau tidak. Silakan. Kemudian, terima kasih. Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Fauzi. Kebetulan karena saya dari Desa Bojong Bulunji, nomor urut nomenklaturnya 199, nomor bilang 186. Pertanyaannya berkaitan masalah setuju dan tidak setuju Pak. Jadi tahun kemarin saya sudah menghadiri rapat di Desa Bojong Bulunji. Waktu itu saya dapat suratnya, saya dibayar per meternya 774.000. Dan ketika itu saya menolak, artinya keberatan. Dilampirkan lagi, kertas yang kedua malah turun Pak. Jadi kalau tadi Bapak bilang sudah profesional, kenapa satu pertanyaan saya malah turun? Jadi dari nilai yang 774.000 jadi turun 542. Seharusnya jangan diturunkan kalau mau malah bertahan atau naik Pak. Kasihan juga ke warga. Yang tidak ada kejelasannya mungkin dari kejaksaan tadi Pak. Katanya akhirnya saya tidak setuju waktu itu. Tadi ada penjelasan bahwa dana tersebut disimpan di kejaksaan, mungkin dititipkan pengadilan. Nah, saya sudah 1 tahun sampai sekarang tidak jelas. Kalau emang dititipkan, kapan kita untuk menghadap lagi untuk ke pengadilan? Jadi jangan dibiarkan untuk keluarga yang lain, gitu Pak. Jadi saya minta penjelasannya. Satu, masalah visual tadi, kenapa dari angka 774.000 malah jadi turun, bukannya bertahan atau naik? Yang tadi kan Bapak bilang sudah profesional Pak. Kalau menurut saya tidak profesional Pak. Ini udah 700 turun jadi 500. Betul Pak, saya cuma mau itu aja. Yang kedua, kalau seandainya kita tidak setuju,
batas waktu untuk pembayarannya lewat pengadilan kapan? Jadi jangan sampai menunggu setahun nggak jelas Pak. Itu menurut saya. Saya sangat apresiasi. Saya yakin semua yang di sini mendukung pembangunan. Saya yakin itu. Tapi asal dasarnya jangan dirugikan. Harus jelas, harus pas. Karena kita juga sebagai yang punya tanah punya hak untuk memberikan itu. Walaupun menurut tadi Bapak Kejaksaan ada peraturan undang-undang menilai, tapi yang dirugikan warga dengan dasar undang-undang tersebut. Setuju? Oke, kita aja Pak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Pak maaf, tadi dengan Pak siapa? Pak Fauzi ya Pak ya? Ya, saya jawab ya untuk Pak Fauzi. Jadi begini Pak, nominatif itu selalu berubah Pak. Selama itu luasnya tetap, kita bisa klarifikasi dengan saya Pak. Saya open, Bapak bisa ketemu saya kenapa itu berubah. Nanti saya akan jawab. Makanya terus saya juga bingung itu, kenapa ada 2 peta bidang ada di situ gitu Pak. Saya ada 2 peta bidang, saya biasanya mengeluarkan 1, kecuali ada surat ke saya itu ada perubahan nominatif Pak. Kalau ada 2, saya takutnya benar nggak itu keluaran dari saya gitu. Itu yang harus clear gitu Pak. Itu bisa ditanyakan ke saya. Karena Bapak Ibu bisa begini Pak, kalau ada sekarang luasnya 100, ternyata tanah Bapak setelah dicek ulang ternyata 140, saya kasih ke 100 atau 140 pasti akan berubah. Saya takut itu berubah. Tapi Bapak boleh langsung bertanya ke saya karena di tempat saya ada data detail, ya Pak ya. Jadi nggak usah di-open di sini, boleh di-open di sini, tapi kita akan cocok-cocokkan. Karena apa? Saya belum nggak akan keluarin dua nominat resume tadi kecuali ada perubahan dan ada surat ke saya, begitu. Nanti akan saya cek suratnya. Karena dari pihak PPK, BBWS selalu ada perubahan akan mensuratin saya ya, nominatif berubah akan mensuratin saya. Oke, coba. Saya tambahkan sudah. Gini Bapak, misal bahwa sampai saya baru koordinasi sama BPK Mas Aker, belum ada satupun yang dititipkan ke pengadilan. Karena syarat utama itu Pak, dititipkan itu ketika uangnya sudah turun. Nah, anggaran ini baru turun baru akhir bulan kemarin dari pemerintah pusat. Jadi belum sempat dititipkan Pak. Jadi sistemnya begitu Pak. Jadi belum ada yang kita titipkan, belum ada yang dititipkan oleh BWS ke pengadilan. Karena hari inilah kita akan mengadakan musyawarah yang lengkap. Setelah musyawarah yang lengkap, baru nanti silakan ditandatangani setuju ataupun tidak setuju. Disitulah kita akan punya waktu sesuai dengan ketentuan undang-undang. Demikian Pak Fauzi. Benar Pak. Ini kemarin adalah tahun 2017 sebagian sudah ada yang dibayar. Kebetulan yang saya waktu itu karena saya komplain di harga akhirnya diturunkan, saya tidak menyatakan tidak setuju Pak. Nah kalau memang misalnya uangnya tidak ada waktu itu kan sudah ada pembahasan di lahan ini. Nah kalau seperti itu bisa aja sekarang yang tidak setuju nanti bahasanya nggak ada lagi dana, nunggu lagi. Nah gitu Pak, maksudnya pertanyaan itu. Ini waktu 2017 telah terjadi pembebasan. Cuman karena yang saya waktu itu dari Afrisana sendiri dari sekian malah turun. Akhirnya kita menyatakan tidak setuju. Nah kalau tadi bahasanya tidak ada dananya, toh kemarin kita dipanggil tuh masalah saya dulu dan saya paham Pak. Bisa saya terangkan Pak. Ya. Jadi gini Pak, itu 2015 atau 2016 itu pembayaran dalam reposisi yang lebih diutamakan adalah kegiatan pengadaan tanah berdasarkan Perpres 148 efektif efisien. Yang punya Bapak mungkin menolaknya tadi ya, karena ya apa-apa, pokoknya menilai menolak. Posisi anggaran itu dipergunakan kepada yang menerima dulu. Kan tanah nggak di lokasi Pak, nanti dulu Pak. Kalau sudah kan tanahnya juga nggak diambil oleh pemerintah, nggak dipakai, nah itu pasti di lokasi kok tanahnya. Itu saya pasti kok. Nah, kedua, kalau nanti Bapak itu dikonsinyasi, oleh kami akan diantarkan supaya Bapak nanti
akan ada panggilan dengan nilai yang Bapak tolak. Ya, kalau saya tidak setuju karena nilainya kurang ataupun apapun lah itu, bangunan tidak terhitung dan lain sebagainya, nanti kita buka data di pengadilan. Nah, kebetulan yang punya Bapak karena menolak uangnya ada yang pihak lain setuju sehingga PPK kehabisan duit, maka nilai itu mungkin sekarang lah dipanggil, mungkin nanti ada panggilan lagi bayar nilai baru kan ya. Jadi nanti yang itu mungkin dinilai di posisi yang baru. Jadi untuk yang itu belum ada satupun yang dikonsiderasi. Mungkin jelas ya Pak ya. Ibu Bapak hadirin yang kami hormati, Ibu bisa langsung konsultasi. Manakala ada yang kurang, baik luas tanah, bangunan maupun harga dan lain sebagainya, bisa satu-satu. Tapi kami harapkan itu lihat dulu atau buka dulu hasil penilaian. Mungkin itu dari kami, dan karena dengan keterbatasan waktu, Bapak juga bisa langsung bertanya kepada masing-masing yang kami siapkan di dalam forum ini. Mungkin itu saja. Terima kasih Pak Ketua. Baik, menghormati warga yang lebih banyak menunggu hasil appraisal ya. Jadi penitipan ke Pak Hakim itu, ke pengadilan untuk menjamin bahwa Bapak namun KJPP nasional protes sama Pak Hakim. Pak Hakim, saya kurang mahal. Naik protes apa? Kabur Pak Bupati, Bupati Penanggalan dengan dia pejabat di Payu, ke protes di Kabupaten dulu, menurut barang kami, akhirnya Pak Hakim. Jadi di Hakim itu, di titipan itu untuk menjamin kalau Bapak diumumkan, ya. Jadi sudah dipastikan negara menjamin hak dan kewajiban Bapak. Untuk pastinya nanti akan saya tinggal dulu bukan dulu, ya siapa tahu malah beruntung. Bersyukur sama bersyukur saya, ya bersabar. Kalau protes, kalau saya ikut ada mekanismenya, ya menangani, ya. Oke, dari pelaksana demikian. Lebih kurangnya mohon maaf, saya closing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Satgas BPN, Satgas Desa dan BPWS bertugas di masing-masing meja desa untuk mendampingi warga. Warga tenang baik Pak, lalu semangat.